Jarní turné Souboj rebelů s AXXIS a TANJI je u konce. Díky všem fandům, kteří přišli do všech těch měst, kde jsme hráli. Díky TANJI, díky AXXIS. Díky Láďo. Unfortunately, this is the last day on this great tour with TANJI and CITRON! Yeah, unbelievable! Great tour! We hopefully see us again. I want to say thanks to everybody who joined us on this wonderful fucking great tour! Yeah!